Subota. Ljubica Vranješ. Kad mi istekne vreme, ja hoću za sebe. Glumica Mina Lazarević. Ženi, ljepoto, zadrhtala si samo. Mladi talentovani Ognjen Inđić. Prošlo je sve, za tebe ja sam sad stranac u noći. Folk pevač Amel Ćeman Ćemo Nebo jedino zna, i Dragoljub Bajić. samo tebe zaljubio. Prijatelji zauvek. Subota 22:30, prvi program RTV-a.